Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji bi Isor para bhal din dia homai de, etu apuni khan laga service kuribole Isor para time khuli dia nimite Isor ke ekdam dangor dhanyabad di ase. Etia koa nishina Isor para hani ami khan nimite, lagi thaka manu khan nimite blessing dia para Isor ke dhanyabad di ase. Etu nishina poila moi koa nishina etu kiman jon Nagaland bitor te nohoile anywhere in India hani lagi thaka toh koile bi ami apni laga dorwaja punchi ase koa nishina. Aji bi toh Wokha para, moi laga Pandam Bazar, ami khan laga Pandam Bazar ipiri para hani olai thaka, wild honey na jungle laga hani, etia Wokha te ani kena yate stock rakhi ase. Apuni khan lagise koile mane sorom nalagibi. Hani tu anytime apuni aji koise, kali tu apuni laga darwaja punchi loise koi kena moi ke phone kuri lobi. Moi laga contact number tu any bi description te thakibo, nohoile sob moi laga episode te moi laga contact number tu thakibo. Etu moi laga contact number ase 9862905993. Ami kile moi laga contact number koi ase koile mane morom kuri kena na ami kobole thaka tu etu ase. Aji bi etu honey bottle khan khichi kena thumbnail te ami hali ase. Oh, Pandam Bazar toh ki koi kena ase? Bi nahuni kena etu laga noksa photo dikhia logo logo YouTube para bottle te kiman ase, KG te kiman ase, eneka hota hoti kuri bole alchi lage. Kile mane ami khan Naga manu tu ami khan support kuri kena uthi bole eneka bhabna nai. Ini khata para goi ase. Etu para ami uthai dibi koa, goi eneka bhabi kena koa nohoi. Bia nababo. To listen to ki koi kena ase, morom kuri kena, khosai kena, last tak sai kena, eneka koi kena ase de. Ha, koa nishina contact number bi tate ase. Oh, eneka ase, eneka ase. Etu laga putli koa nishina. Oh, honey bottle ase. Dam kiman hobo ho? Koi kena. Listen bi nasabo, comment section te khusi kena ekta bottle te kiman ase. Eneka toh alchi lage de. Morom kuri kena sai lobi, eta pacho de kam hobi. Koi kena etu bi toh salam janai di ase. Etia koa nishina, Isor laga morom para Wokha para, Wokha te boha manu khan, honey koi kena ase. Tai khan nimite, apuni khan nimite moi bohi ase. To, poila koa nishina apuni khan ketia lagibo, ami ke kobo, puncha bole koi kena ase na. To, Wokha te boha Lotha manu khan, honey lagi ase koi ase. Etu para aji tu nakoile tu na, ami tu honey kinibo na nai koi kena tu dorwaja, apuni khan laga dorwaja te honey poki kena tu naibo de. Ami laga business tu ase, phutani kuri kena koa nohoi. Koa khan hi jai kena deliver kuribo. To Pandam Bazar Rempa moto ketia honey bikai kena ahibo eneka bhabi kena to moi ke to narokhibi. To koa khan hi eneka na bacha ekdam junum time para loi kena ami khan baba ama khan kineka morom kuri kena dangor kuri bole de. Etu nishina honey to ekdam hushar para chubo lage, nohoile mane ene apuni khan dikhi ase na, glass bottle ase, thela hoi kena girise koile mane mihin, To kun loss hobo? Apuni bi loss hobo. Moi laga glass bottle, honey bottle to bhangaise, tutishe koile mane moi bi loss, apuni bi naponchibo, apuni bi loss. To ekjon hi loss nohobo, etu karne ekdam hushar para honey chua time te to ekdam hushar para chubo lage. Sabi de, label with FSSAI, etu poila bi koi kena ase, miming. Miming honey koise koile mane, miming honey tu Bandam Bazar jungle laga honey ase, bhabibi. Aro miming tu moi laga bacha, chukra bacha chutu ula laga nam ase, tai Mingthingo ase, murum laga nam para loi kena miming mate. Etu para ami khan laga chan chaile bi tu moi laga bacha laga nam para etu miming honey rakhi kena ase. To apuni kot kot te para hoile bi to miming honey paise koile mane etu jungle laga honey ase bhabi kena khushi para cholabole janai di ase. Yate FSSAI registration bi ase, YouTube bi ase, yate label etu kot te kot te para olai ase. To pura instruction yate label te ase, etu para apuni khan bhal para sai kena ena khula akhi te bhal para label khan sai kena cholabole etu bi tu apuni khan ke janai di ase koi kena aji tu koa nishina etia pakka pack kuri kena lagi thaka khan na loi jabole ase. Aro etia last ekta kobole toh morom kuri kena screen te tu la logo logo na ami bi tu sorom lage. Hoi, dukhiya manu ase, kintu ekta bottle te kg te eman ase, ete international comment section te enika likhibole toh ami bi toh sorom lagi jai ho. Etu para, para tak toh dam toh nahudibi, ami ke call kuri kena huda hudi kuri lobi koi kena apuni khan ke request kuri ase. Kunuba honey ekta bottle adha kg, 1 kg loi kena family paralyze hui ja, family laga life fail hui ja laga kisa tu etia tak tu Isor laga morom para eneka kisa tu nai. Tu para ami khan Naga manu khan laga adat tu olop putli kuri kena buhise koile mane age jabole ami khan laga rasta dangor khuli dibo na ki koi kena dangor biswas rakhi kena honey lagi thaka khan koi lobi koi kena etu laga honey deliver kuribole tiyar kuri kena bohi ase de, apuni khan ponchi ase de koi kena etu laga episode apuni khan ke ponchai di ase. Thank you.